Aruba ta conta cu mas di 60 mil auto riba nos careteranan, esaki sin conta V-wagennan, D-wagennan y e taxistanan. Algo cu tur esakinan si tin en comun ta e reglanan stipula cu mester cumpli cune pa por subi nos careteranan. Manera nos tur por ripara, cada biaha tin mas y mas auto riba careteranan rond di nos isla. Wel, pa bo pone bo auto core riba nos careteranan tin diferente requisito cu bo mester cumpli cune. Un di nan ta e seguro di auto mester ta na orde, tambe bo nummer plaat mester ta paga, pero un cos cu bo no por lubida tambe ta cu bo auto mester ta gekeurd. Con esaki tambe e proceso di esaki y si tur auto ta cumpli cune, nos tin e siguiente detayenan. Esey berdaderamente demanda ta hopi halto, mirando e control di polis cu tin riba caminda y tambe nan ta controlando, por ehempel, e companianan di cu ta huur auto. Anto, di esey tambe ta e demanda di parti tambe. Berdaderamente, nos horario di trabou ta di 8 or pa 10 or y mei y 1 or pa 3 or y mei, di dialuna pa diabierna. Y nos ta purba di mas tanto auto posibel tur dia. Pero bo ta tin bo tin cuenta bo tin truck nan tambe cerca, nos cuminsa keur e oplegger nan tambe, chassis nan tambe, esey tambe ta bisa ta yena nos schedule nan. Awor cu bisa por menciona cu nos ta bayendo caba den luna di juni ta yenando e afspraken y pa locual ta trata e truck y V-car nan, segun nos ta bayendo ya na pidi lista di augustus caba pa cuminsa yena. So bisa bo tin cu duna espacio no solamente pa e tipo di auto y tambe, pero pa e A-nummers tambe por haya espacio. Anto, nos ta bisa habri mas tanto posibel pa duna mas hende e posibilidad pa bisa pa por haya un chance pa keur. Den pasado, DTI tabata keur autonan tambe riba diasabra pa asina facilita e proceso. Na momentonan aki ta wardando riba presupuesto 2014 pa mira si esaki por bira un opcion un biaha mas y asina facilita e pueblo di Aruba pa keur nan auto na tempo y pa evita un boete. Esaki ta ser mira pa DTI como algo beneficioso pa gobierno, como segun nan, ta trece mas na caha di gobierno cada biaha cu DTI traha overtime. Nos overtime, bisa no ta cay, no ta pisa riba e caha di gobierno, al contrario, nos ta genera mas di locual cu ta paga na overtime. Mi por menciona cu den curso di aña pasa, nos a genera un alrededor di 20 mil florin extra na overtime, compara cu e gasto cu a paga na overtime. No? Nos tin un ganashi chikito pa gobierno riba parti overtime. Nos ta spera cu gobierno lo aproba e parti overtime pa nos por alivia tambe e situacion pa e usuarionan di nos caretera. No? Algo di remarca ta cu alrededor di 20% di personanan cu ta traha un cita pa bin keur nan auto no ta cumpli cu esaki y no ta yega na cita. Hopi di nan ta pensa cu un simpel kaartje di afspraak cu nan ta ricibi for di DTI kiermen cu nan no lo por haya un multa for di cuerpo policial, pero esaki no necesariamente ta corecto. DTI ta corda tur hende pa pasa keur nan auto y no lubida di prome cu bo sali for di cas, mira si bo brake nan ta corecto, si bo no tin tint na bo auto, si no tin nada scherp rond di bo auto y si bo luz nan ta funciona bon. Tur esakinan pa evita cu bo auto por wordo afgekeurd. Back pa studio. Danki, Aishel. Ta recorda tur persona cu yama pa un cita na ora pa evita di ricibi un multa.